Ru bonglong terang chikimo mir birialong theng pia klim ke e lapen ke pang thirasai ke deng. Kolonga long All Parties Leaders Conference atum Bharatiya Janata Party along kachepa okdun puke aho kalipusi All Party Hills Leaders Conference Kolonga aru atum ningji. Nijang Karbi Anglong arlo tami rajenti mong pong ut kivut nang pangcheng tanglo. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Ronghang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Karbi Anglong nili Dr. Rangsina Tobi, homeopathic consultant. Non ladak kechelang awar sai penangan ke longpon dekpo, kecheng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jenebala likoria lo la apikilo keso hai anta non atoka beta chelang ponaning hangtun te ladak so kechelang awar sai longpon dek logot la ken kugiso kono aripi giso hai ta ladak kechelang longpon ji awar sai longpon dekpo. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. KarbiAnglongLIVE, Karbi Prime Time abirta long pen ilisami mirinan sepi, peni abirtang ton pen arjupanikta. Kidamdang pai ni pai thong kebar ni borjan hawar rong plim plam ru bonglong terang chikimomir birialong arnisia pharman thengpi aklim ke elapen kepang thirasai ke dengpon. Hawar kang thur ateran pen party piponsi rong plim plam ru bonglong terang chikimo amir birialong thengpi aklim ke elapen kepang thirasai dengpon lo. Bangso long KSA Rong Plim Plam Branch Committee lapen Rong Plim Plam High School atum cherap chitosi sai pichun ponlo. Ada por phai sirke pa por pen loge charli bom amumar lapen kachitong dun aluhi sai claim rapet abang phu atum pen mir biriar lo aliralon ke padoji pura rong phokep sose thengpia klim e ponlo. Bangso sai long hawar kang thur teran Chief Advisor Bapuram Rongpi, Chief Advisor HKA Kulendra Saharia, Headmaster Rong Plim Plam High School, Welson Rongpar, Assistant Teacher, Probhat Teron, Assistant Teacher, Riso Rongpar, KLA Rong Plim Plam Aro Amai Phu, Himari Rongpar, Hunmili, KCS Unit Amai Phu, HKA Amai Phu, Edwinson Hanse Chunbang Pritam Tiso, Atumpen Thengpi Aklim AC Sayang Deng Misen Ben Pichun Ponlo. News Report, KarbiAnglongLIVE. Nijang Karbi Anglong arlo lakha nerkep Hamren MEC constituency ke parlo Kolonga irrigation along Bharatiya Janata Party mass joining amai pedolo. Bangso Mailong All Party Hills Leaders Conference asong pen kachepa okdun puke aho kali puse Kolonga PS amai phu kongchun bangatum pen pherangkia mai pen lamklar chipi pon. Bangso pherangkia mai lam the ki peklangke EM Mongol Singh Timung ke chok che joksi nilitum anta BJP che open APHLC asong along chepa okdun lo. Ang tin kilang no bangaphan ke pathera lahai loksi ke klempusi akoy ki pipon. Tangka Johang Damlote Kilong Nai Paro isi henlo.
laki banga hem chongda dun rong mimu puta chithan pon lapen non alangli long ke claim dun bomatum anda aning ke dogle ke claim dun kali sai delo mo akinang po ahut ke APHLC asong long si do eji puta than pachini pon thu ke damtang tarik in koraner cap agos achiklo la so chiklo la lada kolonga PS arlo turel P school patwa klamalong BJP tum masuni kibi la so putak sin ni tum lam klar chipiang tum la sinawi tum hanang lo la bangso amas joining along ni tum kolonga PS kang arlo kumani EPSLC amen and pen ali ka chu NG aphan EM along mor sikti mung dampen secretary president chekrong dampen si nilitum EPSLC amen pen alang tum ali aphan tangka aphan tabang so ke claim ningkang samsi mate ningi popi la si la so putak si nilitum pinila bangso a press meet ke phalo la si Karbi Anglong arat mate hamre narat sitame la ke hok tinang ne dak nilitum kolonga PS angkang alu ke EPSLC sing tang kring sidolang tapi non putan nilitum ke ladak ajak klub sidolang presiden secretary sitame nilitum duthip lang ladak ke maduta ke jondo nawe awe pupi inbahini do alang nilitum MP election aprang alom so nang claim dun pen alang tum direct tujuilo lapen alang nilitum ke BJP long ke jondo ta arjiting peglo lapen batai ke thom lo hapang isi ladak ke jon pen alang litung ke damtang halat nawakan ta group ahuta ke jon tang amunit lo lapen halat cleaning son rong hang pu group uta ke jon tang amunit lo lapen aru puthot alang litung apok phanone ko pie phanone aru claim tap claim proof kumanne rongoso voter ID awe atum phan hang pon thurui rui si akahai mor sing tim mangno atheng no dam thusi o nitum hello EPSLC ya president secretary puche trong nam pen aro tangka chuan si puthot ladak CM amas joining pabi chulo ladak kadu kawe bang poket trok pusialang nitum amen list en polo ladak EPSLC ya president secretary penchenglok a committee penchenglok amen en ponsi alang nitum ladak amen taram polo sita mehala EPSLC a secretary po chekrong lek abang puta jon dunde Keroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Nijang KarbiAnglong arlo dongka mukamarong sopi waisong patuak lamalong rajen timung lapen arisang ho tumpen khai long ri lapen dead apartment kachesong jia phan pini pen Nijang KarbiAnglong arlo tame kachethan kachimu mamai pi kang nipon nang pangcheng tanglo rajen timung alanglike kedam tanga porhut all party hills leaders conference asong aparmansi cherap dun bomlo bonta kache tonte kedokok pen ajok rajen timung aphan all party hills leaders conference asong along pen sor plot lo rajen timung tame khai det long ri aparman kache song ji aphan aning ke hang kedokok ajok adi sang ho tumpen chingwai si puthot songa kimi keseng ji aphan trek jam adimalong mai thai kedo pangcheng pon bomsi dongka mukamarong supia long sitami khai det long ria pharman aphan pura rada tumpen kachethan amai ingni ponlo Jesametpet all party hills leaders conference asong ke rada phan kachobai ke pamang hualam si rada phan ke than lapen ke all party hills leaders conference asong japo Bikram Hanse aphan KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Toliram Ronghang crore thongke patangka katirwa pwalam aho kalipu Bikram Hanse Chikubir Bettike all party hills leaders conference asong ke hai un e pusi mayalong rajen timung pen rada phan than pachini pon dongka mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE Kedamtang pai ni phaing ko rasir ke barni arni kang sam por phai troxira minute in ko ya por malom khatkhati police station ke parlo karagaon check
point along keton kelang asai kedeng bom hut ihum Tata Ultra T18 truck along pen lin thom so se akani kinepon long Birta kelong atengke raikom sai khia tum kai kia son keton kelang asai kedeng bom hut ihum dampar pen dilayanat kepangno Tata Ultra T18 truck registration number HP 37H9571 upon kahon tepen ritar lipsi SDPO bokajan atheng no long amat hon themimi kani hom thom garia long pen long ponlo lapen kadu kave lin thomra gram kebra ke thom an long ponlo labang so sailang no long rakom sai khiri deng kaching nang Surrender Kumar artaninkan thongkebra trok asaburamen Subhas Chan lapen Niranjan Kumar artaninkan inkorapli asaburamen kalitang Baldev Singh arong Jagat Khana PS Soharghat district lake Bilaspur Himachal Pradesh busi banghini atuma phanta pangthek pon pen arona teng pen raikom sai khiatum chepari deng ponlo bukajan penanantirang KarbiAnglongLIVE AK Traders present an exciting paint offer. Get the best deals on premium paint products, distemper paints up to 50% off on MRP, luxury emulsion paints up to 40% off, and other paints and accessories up to 25% off. Offer valid only from 11 of August to 11 of September, so don't miss out. Price range starting from just Rs 250 per liters to 1400 per liters. Location opposite East Division Forest Office, Rongnihang, Handloom and Textile Road, Diphu. For more queries and information, you can contact at the number that is given on the screen 6000762311 70022161882. So hurry up, upgrade your walls with vibrant colors at unbeatable prices. So our viewers, আমি AK Traders পৰা কৈ আছো আৰু আমাৰ AK Traders যোনটো পেইণ্ট ষ্ট'ৰ আছে পেইণ্ট ষ্ট'ৰত আমাৰ ইয়াতে আমি যিমান লাক্সাৰী ইমালচন বিলাক আছে লাক্সাৰী পেইণ্ট সো লাক্সাৰী পেইণ্টতে আমি আপ টু মানে ন আপ টু নহয় 40% ডাইৰেক্টলি আমি ডিসকাউন্ট দি আছো আমি লাক্সাৰী ইমালচন দেন আদাৰ যিটা পেইণ্ট আছে হেকিটা পেইণ্টত আপ টু 25% আৰু আমাৰ যোনটো ৰেঞ্জ আছে কালাৰৰ ৰেঞ্জ হেতু ষ্টাৰ্টিং হয় 250 रुपीस লিটাৰ পৰা 1400 रुपीस লকে সো হকুলে আহিব ইয়াতে আৰু আপোনালোকে মানে যোনটো আমাৰ অফাৰ আছে হে অফাৰটো 1 মান্থৰ কাৰণে ভেলিড আছে সো আপুনি স্ক্ৰিনত দেখা পাই যাব কিতিয়া পৰা কিতিয়া লকে হে অফাৰটো ভেলিড আছে Chokiola Police Station ke parlo Panjan Ram Lek Thiarong Amekar Sotening Ti Achor Sukhila Rong Hangpi Inud Asar Bimar Asumar Banghini Kedam Tang Pai Pai Ni Phaing Kora Troker Ni Hempen Avedet Lason Thotsi Rong Isivet Inud Paberteron Lapen Basapi Rong Hangpi Atum Asopo Johnson Teron Piso Enmirak Cheklo John Trok Vetlang Achor Kachiritang abangta ahemalong pen arnisivet si avirap det ajok ahemasor adonarap lapen rong isi atum manghuprong. Lakhaing ko rapho nilip constituency ke parlo Panjan Ram Lekthea rong Amekar Sotening Tiachor Sangpi Sukhila rong Hangpi Bogijan Assam Gramin Vikas Bengalong sai ki claim dun bom abang pai pai ni phai inkora trogani Bengalong arniwang ason si sai ki claim jia phan kedam pen Hem chedam tu thedet ajo achor asomar adonarap atum manghu prongsi donanglo asomar atum apeya phan kaching tung amekri meklang pensi ke donanglo achor sotening tia bangta hemle ke dokali Bangalore sai kachong daralong si ke dok la sophisi sukhila ronghang pia bang hempen avitetlo labang solam karjulong pen achor sotening tia bangta Bangalore pen hem an ranglo bonta apiso sukhila ronghang pi aphan nangche theklong le det si aning ke oi aning ki duk lapen katherak ang chitong nang koklo lasi badu le theklong sita alang li phan nep ingnang thapusi achor sotening ti pen lamthe
nang pachini dun ne li hemasor tarik inkora truck arni pen hem pen thelong le det non puanta thangta khubor long le det lasi ali tuma thingnu ki thani phansinang phalo nilimen lakhe sotening ti nili choraben non thelong le dera banke sukhila rong hangpi arong lakhe nili arsuwan lage bali pothar rong hang rong pen nili hupu amen lake manik rong hang engke nili nipi bangke kache teron pi ilong la poson thang la ve ma phun ke halasuar ni pen tarik in khoi ra trocker ni kang sam pen phun kol piglo sitamen non puanta phun bangke switch off non puanta chingkilong le da thang khobor ta long le lapu ihinanat Johnson teron artaninkan thongkep apomen bipar teron panjan ramlekthe arong chinthong asar asopota pai ni phaing ko ra trogar ni pen hemalong pen avidera jok asar pia sarbura atum asopo inudvet ajok kachingtung jo thekthe jun thekthe anpinlo rong isivet angbong sarmar la pen sarpimar ani sivet si hemalong pen kavidera jok haladak arong aradatum ke latungsi kadrab juilo pusi hon thepon lasi theklong abang alinta hamphanga song ke do an lapen Kerala Chennai Hyderabad Karnataka Bangalore lasonsi along rikaprek le damseta hadake do karbiatum jongsi theklong kulote langding dera nep chekra puthot ahem asang hot maphan nang pachini thapusi donni ahem tun atumben pherang kiatuma thengnolong kachuning relam the nang chepak langdun o phangi na ho pensita nang litum nang wan pe ing noi pelo iligila han lo supin so lo la han lo so lo ni chu thek the jun thek the lo na ho pensita nang wan pin noi nang ri pin noi pan me le je am phang song do an sita rong sa ro pa sa rita na ho pensita nang ri pin no nang wan pin no nan me le nang chu ning ri do lo ni li ke thang ta ni je the lo pan me le je thang ta te hala nang limun piamen tham pon ji ma li ham sopin so inweta chordo elo puno limun piamen ini ke ka pusi je hang he ka pa na ka in tipi lapu si ge ha lapu si ge ha ka in tipi ni tum da thang da chini den de ni tum we hem break hem che tam bo khet pa jong ni ta kam ong ja pa wang the po chini de law so mar phanang cha de pi rai pi roen we lo chini don de ha ju da kai san si hem do lo ma pu lo avide nang che dang lo avide lo anh chỉ nói nghe học cái đó nó học cái đam đạo số mar phan và năng phô vàng ngồi bộ lo anh vậy là số mar ta cái chính tung nó cho số mar đã đòn đây là xin học cái đó nó học cái đam ta chỉ vàng ngồi xin phu đó Choki hola pensonjit Crow KarbiAnglongLIVE Kidam tang pai ni phai thong kebar ni adaba por malom Auto Association of Khatkhati Lahorijan Thihek pen AAKL atum pen chapter pipon si kacherab dun Karbi Students Association la pen KarbiAnglong Women Justice Forum Karbi Rongbarim atum pen Dimapur pen KarbiAnglong border mate adoya hoi Lahorijan auto parking adang an karkok karphek kepang thirasai keklem aduntu Lahorijan Khatkhati auto kevek atumpen Lahorijan PWD IBSI hemalong chingki je thana mai kepaman pontu Auto Association of Khatkhati Lahorijan ke japonji aphana ki mi amai phumolen teron dunmai phuana ningti kongchun bang jula basumatari rapchun bang desoi teron Bisnu lekthe sahem chunbang Aditya Chetia Dihin Rimbang Herol Hanse Media Cell chunbang Violet Bepi Bidisarpi Projen terang Waisong terang Klembang phu atumpen Kadu kawe atumaphan amen chijongpon Auto Association of Khatkhati Lahorijan non-akimia committee atumpen si auto kachovek abang phi atum akiduki sungalong an karjabdun thipji aphan lapen auto kevek atum sita ahok inut molenteron ke nilitum auto kevek akiduk akisungalong nang cherabdun un lapen arjab thipji pu ninge thepen ajok aningarong ponring tilo Auto Association of Khatkhati Lahorijan akimi amai phu
kong chun bang atum aphan pen kicheng lok klem bang phi atum aphan kar chop on sitami padopon का नाम में हम लोग बनाया गया है और आज में हम लोग का ऑफिशियली लॉन्च हुआ है। वैसे तो हम लोग को जुलाई 27 तारीख को मिल गया था ऑर्डर, लेकिन आज में हम लोग ये चीज़ लॉन्च किया 1 महीना यानी 1 महीना बाद में, और आज में हम लोग का काम शुरुआत हुआ है। हम लोग का जनरल मीटिंग बैठना था वो बैठ गया, और अभी हम लोग जो है क्लीनलीनेस ड्राइव भी थोड़ा किया है ड्राइवर भाई लोग का साथ में मिल के। और अभी हम लोग 2-3 चीज़ में प्रायोरिटी दे रहा है कि यहाँ पे गैबलिंग होता है, हैंड एंड ऑटो ड्राइवर्स लोग का कुछ समस्याएं है, ये सब भी हम लोग धीरे धीरे करके सब ये समस्या का भी हम लोग हल निकालेंगे साथ में मिलके, क्योंकि सिर्फ कानून बनाना कोई बड़ा बात नहीं होता है, कानून को मानना भी पड़ेगा। अपना राइट खाली अधिकार बोलते रहने से भी नहीं होगा, रेस्पॉन्सिबल भी होना पड़ेगा। इसलिए हम सभी ऑटो ड्राइवर और ऑटो मालिक को भी मैं यही अनुरोध करूँगा कि हम भी अपना दायित्व पालन कर रहे हैं, आप भी अपना दायित्व पालन करिए। Sangti hidi pen presente rang la pen bukajan pen anante rang KarbiAnglongLIVE. Kidam tang pai ni pai thong kebar ni nilip anti-social activist protection mate NASAP asong pen pater piponsi towar ke panasai misen pen ke klempon. Lakhain korapho nilip constituency ka parlo koilamati pen inghet langso ramterang arong adung koilamati pen chokihola deithor ka cheleng thor atowar BBDC road atowar RV lapen RA bap lapen ram rikang kejir hupen kepang thai asai deng ponlo lake radatum arniwang ajoner lo kedam kewang hut ingnama ingnar kachetong pen kaphere ke kat adu ke do pen kachepajok jia phansi laso sai deng ponang koklo koilamati pen inghet langso ramterang rong adak ingnama ju garampani wildlife sanctuary pen kalapahar elephant corridors a ingnama pi mate ingnar teke bongkhrui la pen kapre ingnama pi atum towar malom ahut pen kachopan ingnar ahur chetong lok titi la so towar RV la pen RA non malom barla por ahut rada tum gari motor la pen iking pen kedam ke rang ahut mentuni ke anerlo mentuni ke anikang sam la pen ahut pen ke ajo por ahut ingnama ingnar chetong lok po penangana tuma phan ke ingnar karplung dun gari aphan kiwung dun ke paphere ke photum aphong dopiklo lasila bang sodim ke damtang aningkan malom ta chingrom youth association atum pen lapuson sai ke deng pon dolo lason thot si ke damtang pai ni phai thongke barni puthot nilip ahawara long lapen KarbiAnglong non amat nong kache thangklong asong nilip anti social activist protection mate NASAP asong amaipu mirjeng rongpi dihin chunbang albertiso lapen jirpo lasolong chingrom youth association amaipu jirsong tokbi kaduk kawe chilangpet pen bang klikep societum towara riri ke panasai kilometer ke thom so se anbak towar ari bab rikang ke panasai klempondo labang so por hot lapusona sai ki klem ke mi ke theklong si bogijan forest account bi datum Chokiola police station lapen kacheleng aradatum nilip anti social activist protection mate NASAP asong atum amoto lake to create a new better society pu amoto tendency sai klempon bom rangpom lapen kirang jilang apor antame kapre asai andeng klempon pu bom ji aphanta alang tun pen ke pathik do pusi kirang kia thingno NASAP amai pu mirjeng rongpi lapen CYA amai pu jersong tok dia tum klarda penthan pachini pon मिली तुम सिलोनिजन लेदम जी दीफुल लेदम जी सिलोनिजन पेन कोलमती दे पुथेला जी चुगाला पेन दीफुल लेदम जी चुगाला पेन सिलोनिजन लेदम जी समय तुम कसक sak te pik potma plonte disi koi kasik sak kala dak ingnar kapet pan kali dak angnar bangke kacetong lote munita pan kapasik sak dokopeti mane kiplung bait pen lewang same akiplung dun lasona ka dokopeti la sohomai sat te big la pena joksi la turning adu ke along ni tuman kan rang same klembom lasona ta sepin ani kan same thot ni tum klempon lo mane scooty pen ke bang bait pen ke bang tum ke mane setong lok le che hodai kok la so phan rat te ekeng si klem ho bang do big lo jadi mesti po phelang same nil hem ni po same polo mo pet pen kiplung dun po dun de chat la som homai sa
week la pen week la pen chok Koila meti pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Tang tepini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton poniklo. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek mesen chelongji amar jivan adowai. Ke neli king phugachorok la pen ke kikang neli king da kikang samela amar jivan kijun pen amar kang ta medet king phukeso ta medet anta chumepik pen ke akidok akitu da kai ke chun esa non ke chun amane like la marjibon ki yun pen akime ang thek chi thek long la pen la sadwai ke me pi mane ki suat tundu sita la sadwai chunam dun monang ne chun la sadwai ki yun pen kisu medat lo jika duga wetum ta chumun tha themani la aprang la so kisu ya thu kisu punon ni thang kisu punon la gastric la haire mo kisu anta la sadwai ki yun ben ma se medat lo ka pleka dwai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang theki thek long le da